Студенты цард цымыдисон у алыварсонӕй дӕр, алы уысмӕй дӕр куыд пайда кӕны, уый бирӕбӕрцӕй йӕхиуыл баст вӕййы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фыццаг курсы студенттӕ сӕ фыццаг ӕрбакъахдзӕфӕй дӕр бирӕ ногдзинӕдтыл сӕмбӕлдысты. Университеты хатӕнты кӕртыл куы ахӕссы адӕймаг цӕст, уӕд сыл бӕрӕгӕй зыны, сӕ ног цард сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы. Ӕппӕты тынгдӕр университеты сыфӕсти уӕ зӕрдӕмӕ? Столовка. О, мӕнӕн дӕр столовый. Столовка. Тынг дзӕбӕх курсмӕ ни. В общем, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕссыди. Ранымай ма мын сӕ нӕмттӕ куыд хуыйнынц, иуылдӕр сӕ зон. Ай, ми иуылдӕр сӕ разонын, фӕлӕ джа большинство зонын. Диана, Аманда. Ӕппӕты тынгдӕр университеты дӕ зӕрдӕмӕ сфӕс? Конечно же, столовая. Кӕси вообще бынат нӕ вӕййы, фӕлӕ ницы у. Ерын уырдӕм сӕ? Оя. Чомах дӕр мошаджы. Столовкама. Шамаро хостатуи ма хӕринаг. Ам ӕрбамбырд вӕййынц дӕргъвӕтин улӕфты рӕстӕг куы рбалӕууӕд, райдзаст, парахат хӕрӕндоны агъуыст йӕхимӕ лвасы канд йӕ сыгъдӕгдзинадӕй нӕ, фӕлӕ ма дзы аслам, хӕрзад ӕмӕ алы ӕмӕ алы хӕринӕгтӕй. Бахордтай уже? Но, бынӕттӕ нӕ нӕ фӕси. Ӕппӕты тынгдӕр университеты дӕуӕн тасы фӕсыди дӕ зӕрдӕмӕ? Алцыдӕр мын фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, ӕппӕт фылдӕр мын фӕсыдис уый ӕмӕ ис ахӕм хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хорз студенттӕ. Эрыма мын ӕй сусӕгӕй мӕнӕн зӕгъ, ӕппӕты тынгдӕр Хустоловка фӕсыди дӕ зӕрдӕмӕ. Ам студенттӕ ноджыдӕр сӕхи фӕхатынц иу бинонтау, зонгӕ кӕнынц ӕмӕ ма бирӕ хатт фӕлхатт кӕнынц сӕ родон лекцитӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Разур ма нын ды дӕуӕн ӕппӕты тынгдӕр университеты сфӕстис дӕ зӕрдӕмӕ? Ахуыргӕнджыты. Ноджы мӕ зӕрдӕмӕ сфӕстис зонынц Йоготовы. Привет! Первокурсники, приятного аппетита! Факурсӕгты иуылдӕр зонут. Oya. Шасайстут курс. 39. Hala, Vladik. Ma kursa, Sosik. Oh ja, Sosik хуйна. Мӕнӕ дыууӕ сосикы, всех желаний загадок. Загадок. Желаний. Шамаю gut, was schon Karembожа. Приятного аппетита. Спасибо. Вообще-то, да. Вот, приятного аппетита. Спасибо вам большое, что там. Привет. Диана, манай кудун софтажо түнгөштөр очереди сүнэ сайхо. Ма кудус шупарам курс куду тафичагам курс. Атын ма бону шалдар лайфхак загун, шамай тофтар бохо. Абай, усындӕн. Рашу машу рысламадыныз сохор канон. Рашу. Кас. Оздадын бош маматын формог ману даразай ма бош чина. يخاط ما فداو دازدن كانن ما خيفزار خاتم فر خورموگه در روزای ما باواژو Спасибо. Прошу, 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 Ашу дестам дартар. چی در چی در تمام فترسم با داو کامیرا در با قدکه کتفن دراز در косома бохачават йогутова мафажу фу. Привет. Даразай ма бош джинатан хурмог ману. Ой, я пропускаю. Аш дестам дартар чомма. Привет. Даразай ма бош джинан тынг хурмог ману. Ну ладно тогда. Йогуйы студенттӕ иуылдӕр сты хӕларзӕрдӕ. Мӕ дзӕбӕх адӕм, бузныг дын. Ацыдыстӕм дарддӕр Диана. Цъусгай, цъусгай нӕнхъӕлӕджы бахӕццӕ стӕм кассамӕ, финишмӕ. Шин кӕныс? Нахуыртынг. Пайда дын уыдысты мӕ советтӕ? Ой, алыхатт дӕр-иу мӕм фӕсурджан. сӕ зоныс, мӕн ма нӕм дзурыс. Уӕд та ма ды уже четвертый курсы дӕ ӕмӕ Ой, ферох нӕй райсын продукт, ошыдыстӕм фӕстӕмӕ сӕ каталоджы сбаззадыстӕм. Омудджын, дан стъоловкӕмӕ бынат кӕй фӕци. Шы дӕ фӕнды зӕгъын дӕ де мбӕлттӕн, кӕдон ин ӕрбастысты фыццаг курсмӕ, шы арфӕ сын ракӕнджынӕ? Ӕппӕты тынгдӕр университеты дӕ зӕрдӕмӕ шы фӕцыдис? Ахуырдзинад. Сӕ мӕ зӕрдӕмӕ джах ахуыргӕнджытӕ, джах ахуыргӕнджытӕ джис алцыдӕр джах ӕмбарын кӕнынц. Ӕппӕты тынгдӕр университеты шы фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Мой курс. Я люблю йогу и счастлив, что здесь учусь. Просто мамима. Кӕд уӕ мыййаг фӕнды исты зӕгъын йогу ТВ-йӕн, уӕд уын ис фадат. Мах уарзӕм хи.